Aku jadi MC. Mari dage, sope si benaken, si puji lebe Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Silaken, nakku. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden ria. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, reh kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda. Keleng atendu tetap igejapken kami, makana banci ka kami ipebangketndu ku bas wari si mbaru enda. Sope si e, o Bapa, ate kami muji Kam arah ende-enden pujin, bage pe guna gegeh kami, ate kami megiken katandu si ienahken serayanndu Pertua Emeritus kami, Bapa Wawan Sembiring. Bapa si ni Surga, Kam si masu-masu kemahenndu enda, o Tuhan. Kerna katandu si enggo ipersiapkenna guna ibegiken kami jenari ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, bage pe pasu-pasundu kekelengen kami Esri si enggo tiap-tiap wari ngelitken ende-enden pujin guna iendeken kami. Kerina dampar kegeluhenna Kam si masu-masu, terlebih i bas perkuliahenna. Lalu bage Bapa, gejapken kekelengen kami enda, gua belinna keleng atendu nandangi ia. Bage pe pertua kami, pertua Abang Bapak Paskal si enggo ngelitken perjumpan kami arah Google enda, Kam dage si masu-masu i bas pelayanen bage pe i bas usaha si idahikenna. Bage pe si mbabai dosa pat kari e me kekelengen kami Nande Hermina Sitepu, enda pe Kam si masu-masu. Kerina sarana si ipakeken kami, handphone bage pe jaringan internet, kuasa Kesah Si Badia engkuasaisa, gelah banci pemenana kari seh ku pendungina i bas perjumpan kami enda erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami kerina si megiken kataNdu, sebab kataNdu e me si jadi tendang, jadi ciken i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ajari kami, gelahna kami tetap mempermuliaken gelar Tuhan, arah kerina pengkebet kami pe terpuji Kam. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Sope kita megiken Kata Dibata, rende ka kita, sipuji Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Silaken, nakku. Dipersilakan kami, Pak. Iya, bujur, ras kita ertoto. Dibata Bapa kami bas Surga, ngataken bujur kami tole pagi enda Tuhan, bereNdu denga kesempaten man kami, guna megiken kataNdu, sope denga kami nerusken kegeluhen kami i bas wari enda. Kerna persikapen i bas doa pagi kami, nggo ndai itotoken kekelengen kami pertuanan Deosa. Bujur Tuhan, e maka mindo kami man baNdu, KesahNdu si Badia si mimpin kami kerina, bage pe kemahenNdu si ngenahken kataNdu si dem alu kekurangen, Kam sempurnaken kerina persikapen si enggo isikapkenna. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap megikenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, bahan si iangkatken i bas pagi-pagi wari enda, emkapen ibuat i bas Jesaya 42, Jesaya 42 ayat 6. Jesaya 42 ayat 6, kubacaken man banta. "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kuban perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Jadi, si berem sada ayat jadi renungen i bas pagi enda, perlebe kukataken mejuah-juah man banta. Senina ras turang, tema si banci siangkatken emkapen pendilo Dibata guna ndahiken dahinNa. Tentu, bahan renungenta sendah emkapen uga Nabi Jesaya ipake Tuhan, bage pe Tuhan mereken kuasa man bana, Tuhan mereken pemeteh man bana, mereken gegeh man bana, guna ndalanken sura-sura Dibata. Adi sinen i bas Jesaya 6, adi sioge piga-piga ayat, i je uga Jesaya idah-ngidah Tuhan, e makana lit sada kebiaren man bana, e maka rempet sadar ia, ih, lanai kap lit artina kegeluhenku enda i lebe Dibata, tena. Tapi erkiteken Tuhan enggo memang punya rencana, maka Jesaya enda ipake Tuhan guna mpeberitaken Berita Si Meriah, makana ngerana Tuhan i bas Jesaya 6 ndai, jawapen Nabi Jesaya i bas Jesaya 6 ayat 8, "Ise nge kusuruh," nina Tuhan, "Aku, suruh aku," nina Jesaya. En sada pengakuan i bas serayan Tuhan, nabi si enggo ipakeken Dibata guna nehken sura-surana i bas doni enda. Adi sioge i bas Jesaya 42 menaken ayat 1 ras seterusna kari, sidat je gua situhuna sifat-sifat atau karakter Nabi Jesaya, kalak ia sekalak si tertutus, tertutus ate. Jadi ngerana pe labo megang bagelah ibaratna, ya, lemah lembut bage. Je si paling penting ia, e mekapen patuh, patuh nandangi Tuhan. Ya, jadi, kai si iakuken Nabi Jesaya ndai, bahwa jenda aku Tuhan, suruh aku nina ndai, bas Jesaya 6 ayat 8 ndai, tentu man banta pe, si enggo ipilih Dibata guna meritaken Berita Si Meriah, tentu harus nge si contoh, si teladani, uga kin kiniteken Nabi Jesaya ndai meritaken Berita Si Meriah. Memang panggilan-panggilan yang dilakukan terhadap kita masing-masing berbeda-beda. Adi Jesaya ndai, ya, Tuhan langsung idahna, pengena langsung idahna. Adi kita mungkin dipanggil, iserapken Tuhan arah perbahanen-perbahanen si lit i bas kegeluhenta, mungkin kerna orang tuanta, kita enggo jadi kalak Kristen ngikut, atau banci jadi kitik-kitik nari lenga kita masuk Kristen, erkiteken orang tuanta pe lenga tek man Yesus, e makana i bas perdalanen geluhta, je ka kita nandai Tuhan. Jadi macam-macam cara Tuhan nerapken kita jadi sikerajangenNa. Tentu, bagi Nabi Jesaya ndai, kai tujun Dibata mereken ndilo ia, e mekapen guna meritaken Berita Si Meriah. Adi sinen ndai bas ayat 6 siogenta ndai, e mekapen sada pengakun, sada pemeteh atau sada pendilo i bas Tuhan, sada pengakun Tuhan, e mekapen kam kudilo ndalanken sura-surangKu, nina Dibata. Jelas lebe. Jelas lebe man banta bahwa kita iserapken Dibata guna pemuliaken atau ndahiken dahin Tuhan. I bas kita idilona ndai seri ras Nabi Jesaya, kita itegu-tegu Tuhan, kita ikawali Tuhan, iberena Kesah Dibata, Kesah Si Badia guna nampati kita, guna mbimbing kita i bas kita ndalanken sura-sura Dibata. Kai kin sura-sura Dibata adi si tangkas terus, bas ayat berikut ndai, bas bagian terakhir ndai, kita harus jadi terang. Nah, kita harus jadi terang, enda terang enda dibanci ka sini Matius 5 ayat 16, nina bagenda. Ayat 16, Matius 5 ayat 16. Kuga kin kita enda isuruh Dibata jadi terang. Bage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem. Gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si Surga. Jadi kita enda harus jadi terang, teridah kin kita bagelah, teridah kita ndalanken sura-sura Dibata, em terang. Jadi arah kita jadi terang i bas geluhta, tentu kalak pe banci tehna uga kin sura Dibata, uga kin Dibata perkeleng, tentu banci ikutkenna, banci ka ia tek lebe jadi ikutkenna. Berarti em tugasta situhuna sebagai terang. Jadi tentu terang enda labo banci buniken. Labo banci buniken. Jadi memang kita la lit erbuni-buni i bas ndalanken Berita Si Meriah. Tentu adi bage, perbahanen atau lagu langkahta i tengah-tengah kegeluhenta setep-tep wari harus jadi contoh si mehuli, la ndalanken si la ngena ate Dibata. Lebe. Enca i bas kita jadi terang enda, tentu lit tahapenna harus sipelajari. Tahapen-tahapen si perlu ipelajari i bas kita jadi terang, si pemena lebe erkiteken kita enggo iserapken, berarti sitandai kita enda pilihen Tuhan. Erkiteken kita enggo iserapken, iserapken Dibata, ipilih Dibata bagi Nabi Jesaya ndai, kita anak-anak Dibata. Kita anak Dibata, sitandailah banta bagi. Jadi, adi sitandai banta, tentu adi kita sitandai man banta kita anak Dibata, tentu kita harus patuh man kerina perintah. Enca tugas patuh man kerina perintahna, sidalanken kerina perintahna, si debanna uga kebutuhen-kebutuhenta kerina, ya, arah toto kerina Tuhan mereken uga kin kai kin kebutuhen hidupta, Tuhan cukupisa bage. Tapi labo bagi sura-suranta kerina, di sura-sura Tuhan, kai si ibereken man banta, e me kapna si penting man banta, si kita butuh bagelah. Jadi berikutna, adi kita sebagai anak terang, adi makana banci kita jadi terang, nggit ipelimbarui kesah. Nggit ipelimbarui kesah, tentu enda i bas kita ipelimbarui jadi anak-anak terang ndai, jadi maka terang kita, tentu enda lit proses. Proses enda banci iproses kita bagi emas misalna, ipanasken, isepuh, baru itempa. Jadi kiniulin, enggo mehuli, banci kita mehaga bage ia. Adi kita iproses. Tentu i bas pemprosesen enda lit susah, lit mesui, lit senang, segala macam jadi terjadi i bas proses enda. Gelah kita selaku anak terang pilihen Tuhan ndai, banci nehken sura-sura Dibata bagi si enggo aturkenna man banta. Jadi berikutna, i bas tahun 2023 enda, kita punya tekad. Jadi sebagai anak terang, kita harus punya tekad guna mempertahankan atau meningkatkan cahaya-cahaya terang si lit bas kita. Jadi, la buni-buni. Kita jadi terang, jadi contoh. Tapi enda memang labo si gampang ndai mikir. Tapi agak susah. Tapi ya karena Tuhan, Kesah Dibata si pindo guna pegihi kita, rikutken kai nina ndai, kubereken gegeh man bandu nina ndai, tentu ngasup kita ndalani si enda kerina, rikutken kinitekenta. Jadi, tekadta tahun 2023 enda, sijadikenlah terus kita jadi terang guna ndahiken dahin-dahin Tuhan. Adi tahun 2022 kita icanangken misalna merawat lingkungan, tentu merawat lingkungan enda labo ngadi i bas tahun 2022, tapi sebagai anak terang harus berkelanjutan ku tahun 2023 ras seterusna, sesuai ras icanangken tahun 2023 jemaat sebagai subjek. Jadi melayani kita kerina. Melayani kita kerina i bas sikeleng-kelengen, melayani kita kerina i bas merawat lingkungan, termasuk lingkungan gereja, enda kita harus sampat-sampati. Ya, makana program-program si lit bas gereja, si enggo itentuken misalna guna menata-menata keindahan, kemuliaan Tuhan i bas gereja, kembang-kembang, adi enggo itugasken man banta kerina sektor, bas sektor-sektor, tentu enda sipatuhi alu mehuli gelah Dibata tetap terpuji. Jadi, bagi katangku ndai labo gampang enda ndalankenca situhuna, tapi ikutken kinitekenta, Tuhan berjanji berekenNa gegeh man banta, Kesah Si Badia enggo itamakenNa bas kita, enda perlu sijaga setiap kegeluhenta. Jadi, sekali nari, selamat kita merawat lingkungan seterusna, bage pe selamat kita i bas tahun 2023 enda jadi subjek, jadi sama-sama melayan. Ola timai pelayanan-pelayanan si banci lakoken kita, baik lingkungenta, bage pe lingkungan gereja. Bage minta banci kupeseh man banta, ya, sentabi kurang lebihna, ya, bujur Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, enggo begiken kami kataNdu, kami harus jadi terang. Erkiteken enggo ipilihndu kami, maka ajarindu kami terus arah KesahNdu si Badia, labo lit gegeh situhuna bas kami adi la kin sampatindu. Gelah banci kami jadi terang seterusna, terlebih-lebih bas tahun 2023 enda. Gelah kai pe program-program si enggo itetapken i bas runggun kami masing-masing, bage pe man kami kerina jelma, ya, tentu enda harus isampatindu, gelah ngasup kami ndalanisa jadi terang sepanjang kehidupan kami. Tentu mindo kami, gegehndu arah KesahNdu si Badia tetap iharapken kami. Bagenda Tuhan pertoton kami, ya, pasu-pasundu, labo peraten kami jadi, tapi peraten Tuhan nge jadi. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Amin. Bujur. Ya, bujur. Bujur, Pak, i bas kata Dibata si enggo bagikenndu man banta kerina, Tuhan si masu-masu, marilah ipersingeti ka kita arah kata Dibata enda, makana sidalanken program tah pe tahun pelayanan GBKP tahun 2023 enda. Tuhan si masu-masu kita kerina alu penjemba kuasa Kesah Si Badia, sope kita masuk ku pertoton sapaat, lit denga si jadi topik pertotonta gelah sibelasken, gelah catat kekelengenta Mama Hermina. Adi lanai lit, sipuji ka Tuhan, cem mis kam kari masuk ku pertoton sapaat ya Mama Mina. Baik, kekelengenta Esri, bujur. Sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, terima kasih Tuhan, kami kembali bersyukur buat kasih Tuhan, di mana Tuhan Yesus sampai hari ini Bapa, kami masih bisa sehat dan kami masih bisa bernapas dengan penuh sukacita. Ini semua karena kebaikan Tuhan, hari lepas hari yang Tuhan berikan bagi kami. Ini semua karena kebaikan Tuhan. Tuhan tetap memelihara hidup kami. Terima kasih Tuhan Yesus atas semua yang Tuhan berikan bagi kami. Kami bersyukur Tuhan, pada pagi hari ini juga Bapa, kami bisa mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh orang tua kami, di mana Tuhan, hari ini Tuhan memanggil kami untuk melayani Tuhan. Kami harus menjadi terang dan kami harus baru setiap saat dalam proses Tuhan, dan kami mempunyai tekad tetap harus setia kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan atas firman Tuhan yang Tuhan berikan bagi kami pada pagi hari ini, supaya kami ada bekal dalam kehidupan kami sehari-hari. Kami harus bisa menjadi garam dan terang, menjadi berkat bagi semua orang, terutama bagi Tuhan dalam pelayanan kami kepada Tuhan. Begitu juga Tuhan, kami berdoa buat panitia janji iman, panitia pembangunan, dan panitia yang sudah ditentukan. Berkati keluarga mereka, berkati apa yang sudah ditugaskan kepada mereka, supaya hamba-Mu ini semuanya bekerja untuk Tuhan, dan Tuhan bukakan jalan untuk keperluan IMB gereja kami, Tuhan, supaya gereja kami mendapatkan IMB resmi dari pemerintah dan kami bebas beribadah untuk kemuliaan nama Tuhan. Begitu juga kami berdoa untuk Bapak Pendeta kami, berkati Bapak Pendeta kami beserta keluarga, berkati anak dan istrinya Bapa, biarlah berkat Tuhan turun atas keluarga Pak Pendeta kami, berkati pelayanannya, supaya Bapa, di mana pun pelayanan Pak Pendeta kami berada, nama Tuhan dipermuliakan, berkat Tuhan tetap terus mengalir bagi Pak Pendeta dan jemaat yang Pak Pendeta ajari Bapa. Begitu juga kami berdoa buat yang bertugas hari ini Bapa, kami berdoa buat anak kami Esri, yang tidak henti-hentinya Bapa di usia yang muda tetap setia kepada Tuhan. Ini luar biasa, Tuhan Kau pakai anak kami ini. Biarlah menjadi prajurit yang tangguh, menjadi prajurit yang luar biasa di hadapan Tuhan. Kau berkati masa depan anak kami ini, masa depan yang baik dan yang cerah. Tuhan Kau berikan Bapa, anak kami ini kelak nanti pekerjaan yang bagus sesuai dengan keinginan anak kami ini. Setiap langkahnya Tuhan Kau pelihara, jauhkan dari mara bahaya. Biarlah Tuhan juga memberkati kedua orang tuanya, saudaranya Tuhan Yesus. Biarlah mereka orang tuanya tetap mensupport anak kami ini akan menjadi anak yang takut akan Tuhan dan membanggakan orang tuanya. Begitu juga Tuhan, kami berdoa Tuhan Yesus, buat yang MC-nya bibi kami, pertua, kakak Mama Yosa Gurusinga Tuhan yang sudah bersedia kapan pun ditugaskan Bapa. Ini pun luar biasa kakak kami ini, Tuhan Kau berkati kakak kami ini sekeluarga, berkati anak-anaknya Bapa, cucunya Tuhan Yesus. Engkau tetap jaga keluarga ini, lindungi keluarga ini, jauhkan dari mara bahaya, jauhkan dari sakit penyakit. Biarlah sinar kemuliaan Tuhan mengalir bagi keluarga kakak kami ini, Tuhan Yesus. Biarlah berkat kesehatan, berkat baru Tuhan berikan bagi keluarga ini, baru setiap harinya Bapa. Begitu juga Tuhan, kami berdoa Tuhan Yesus, buat yang sudah bersedia memberitakan Injil pada pagi hari ini, orang tua kekelengen kami, kila Pertua Emeritus Bapak Wawan Sembiring. Tuhan, Kau juga Tuhan Yesus berkati keluarga orang tua kami ini, berikan damai sejahtera, berikan kesehatan, berikan umur panjang bagi keluarga orang tua kami ini. Biarlah damai sejahtera menjadi milik orang tua kami ini. Berkati Iting Tuhan Yesus sampai hari ini, Tuhan Yesus. Kami melihat perkembangan berkat Tuhan selalu Tuhan berikan untuk kesehatan Iting. Berkati kesembuhan tangan Iting. Biarlah tangan Iting sembuh total sempurna oleh jamahan Tuhan mengalir bagi tangan Iting. Kami percaya Tuhan mampu menyembuhkan tangan Iting dengan sempurna, dengan kasih kemurahan Tuhan. Pada pagi hari ini, Tuhan menjamah tangan Iting sehingga sembuh total, Bapa. Kami berharap Tuhan menemani orang tua kami ini setiap langkahnya. Tuhan, jauhkan orang tua kami ini dari sakit penyakit, dari mara bahaya. Biarlah Tuhan menjaga, melindungi orang tua kami ini, memberkati orang tua kami ini. Begitu juga dengan anak kila kami ini, Tuhan. Engkau jamah hatinya, Engkau berkati supaya menjadi anak yang membanggakan bagi orang tua, anak yang takut akan Tuhan, anak yang menjadi berkat bagi orang tua kila ini, Bapa. Kami serahkan keluarga ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Tuhan yang menjamah adik kami Wawan, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Begitu juga dengan hamba, Tuhan, menjadi tugas doa syafaat, Bapa. Beri hamba hikmat maripat biar tetap setia terus melayani Tuhan, menjaga, melindungi kehormatan Tuhan dalam keluarga kami. Biarlah kami semuanya menjadi anak-anak Tuhan yang membanggakan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami juga berdoa buat yang tetap terus setia mengadakan link Zoom ini, Tuhan Yesus, keluarga abang kami, pertua Bapak Pascal Sembiring Brahmana. Ini pun, Tuhan, kami tetap terus berdoa untuk keluarga abang ini, Tuhan Yesus, Kau berkati keluarga pertua ini, Bapa, berikan kesehatan, damai sejahtera yang tetap terus setia mengadakan Zoom meeting ini untuk kami tetap bersekutu dengan Tuhan. Berkati keluarga abang kami ini, berikan damai sejahtera, berkat melimpah bagi keluarga abang kami ini. Biarlah kesehatan, damai sejahtera, sukacita Tuhan berikan bagi keluarga abang kami ini. Berkati anak dan istrinya, usahanya, apapun yang abang kami ini kerjakan, Tuhan menolong, memberkatinya. Terima kasih, Tuhan Yesus. Begitu juga, Tuhan Yesus, kami berdoa buat anak kami yang sedang sakit, Elis Beru Tarigan, di mana sedang berada di Rumah Sakit Hermina, sedang mengalami demam tinggi. Tuhan, kami bersatu hati mendoakan anak kami ini, Elis Beru Tarigan. Tuhan, Engkau berkati anak kami ini. Tuhan, Kau tolong, Kau sembuhkan anak kami ini dari sakit demamnya, Bapa. Kau beri kekuatan baru, beri kesehatan baru, sehingga anak kami ini mampu melewati demam yang tinggi, Bapa. Kami tahu, kami percaya Tuhan menjaga, melindungi anak kami ini, Bapa. Begitu juga berkati dengan pertua kami dan Nora, Tuhan Yesus, sehingga pertua kami dan Nora, Tuhan Yesus, bersemangat tetap berserah diri kepada Tuhan dan percaya bahwa Tuhan tetap memberikan yang terbaik, menyembuhkan anak kami Elis ini. Dan pertua kami tetap mengandalkan Tuhan di dalam situasi apapun, Bapa. Begitu juga, Tuhan Yesus, kami juga berdoa, Bapa, buat keluarga Bapak Andre Barus, di mana abang ini, Bapak Andre Barus, sudah lama sakit, Bapa, di mana sakitnya sakit saraf kejepit, Tuhan Yesus. Tuhan, ini pun, Tuhan, secara medis, secara kami manusia, kami secara temannya Bapa mendoakan Tuhan yang menggeserkan urat saraf yang kejepit itu, Tuhan Yesus. Tuhan yang menjamahnya, membuat sembuh kembali sempurna kepada tempatnya uratnya yang kejepit itu, Tuhan Yesus. Engkau tolong pada pagi hari ini, Tuhan, sehingga yang sakit urat sarafnya itu sembuh hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Begitu juga, Tuhan, Kau berkati dokter yang menanganinya, perawat, obat, apapun yang dia pakai untuk kesehatan, kesembuhannya, Bapa. Tuhan, Kau berkati supaya menjadi kesembuhan sempurna bagi abang kami, Bapak Andre Barus ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan, dan kami mau melihat berkat Tuhan pada pagi hari ini mengalir bagi kami, dan kami akan melihat, mendengar berita yang luar biasa. Tuhan bekerja bagi kami. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa buat ngawan perpulungen GBKP Tambun. Tuhan, Kau berkati kami semua ngawan-Mu. Berikan kami kekuatan, kesehatan, damai sejahtera. Biarlah kami semua ngawan-Mu tetap setia melayani Tuhan, mau beribadah Tuhan Yesus tepat waktunya, setia kepada Bapa. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa buat bangsa dan negara kami ini, Tuhan. Kami bersyukur punya bangsa, bangsa Indonesia yang besar, bangsa yang diberkati oleh Tuhan. Kami mampu melewati semua masalah di tahun 2022, dan harapan kami di tahun 2023 ini, bangsa Indonesia juga mampu melewati krisis-krisis yang diperkirakan manusia, tapi kami percaya Tuhan memberikan hal-hal yang luar biasa bagi bangsa kami ini, terutama kami anak-anak Tuhan. Tuhan mampukan untuk melewati 2023. Berikan kami panjang umur, berikan kami kesetiaan. Biarlah Tuhan Yesus, sekalipun negara kami atau negara Tuhan sedang gonjang-ganjing, tapi kami punya iman. Tuhan tetap menjaga, melindungi kami setiap saatnya. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami di pagi hari ini. Dan untuk melengkapi doa kami yang kurang sempurna ini, mari dage sibelasken pertoton Tuhanta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan secukupna i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi salah kami kempak kalak. Ola min kami baba Kam ku bas percubaan, tapi olangilah kami bas idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur Mama Mina, i bas doa syafaat si enggo itotokenndu man Tuhan. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu, sukses kita i bas kerina aktivitasta. Sehat-sehat kita, bujur. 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 Bujur.